Premie Minis pou so prezans parmi nou. Nou bizin osi remersie tou bann pionie ki finn travay avek konviksion lor Kreol Morisien depi boukou lane. Nou remersie tou bann dimoun, ofisie ki finn travay pou organiz seremoni zordi. Nou swete ki AKM pou reisi dan tou so bann proze. Parski li devwar sak Morisien pou nou valoriz e nou promouvwar tou kiksoz ki kapav ede pou konstriksion veritab nasion morisienn. Li evidaman pa selman devwar de sak Morisien, me li enn devwar sirtou pou Leta, pou nou kapav promouvwar le kreol e kreasion kreol Repiblik Moris, so lakademi, donk li ena tou so linportans. Parski nou bizin donn bann resours neseser pou ki sa lang nasional la kapav kontigne zwe enn rol inifikater kiltirel. Sa diversite de lang, de kiltir ki existe a Moris, lemond trouv li kouma enn atou. Fode pa nou pran li kouma enn aki selman. Li enn aki, li enn lavantaz, li enn rises, li permet nou anrisi noumem e li permet nou sirtou partaz bann valer ki nou ena. E samem ki kontribie boukou a amenn linite nasional e larmoni sosial. Boukou etranze sirpri, e resaman nou finn gagn lavizit di Pap, ki finn exprim li pou dir ki manier li inpresione par enn pei ki miltikiltirel, kot enn popilasion ki pratik diferan relizion, me ki viv bien e ki viv an akorite ansam. Se poukwa ki sa osi mo determine pou fer tou pou nou kapav kontigne konsolid linite nasional e larmoni dan nou pei. Mwa, mo target, mwa personelman, mo trouve ki kreol pou bizin ansegne dan lexame Form 5 Cambridge dan 2 an. Se seki mwa, mo panse ki should be the next target dan lekol. Parski la, lane prosenn, li pral lexame Form 3 nasional. Li pena okenn rezon pou bann zelev ki pe travers Form 3, savedir nou anvi gagn li Form 5. Nou pe koz Cambridge la. Mo panse enn de bann diskision ki AKM bizin gagne, se konsilte MES, gouvernman, pou explore posibilite ki Cambridge e ki AKM become that school certificate, epi exame la, Cambridge certificate. E se enn target. Eski pou fer, pa fer, sa mo pa kone, me nou se fer pou realize. E ena bann difikilte a sa, ki ou pe deza expect e ki ou pe fini panse kouma pou solv li? Mo pa konn difikilte du point de vue produit, du point de vue travay, non. Mo panse staff ok. Mo panse lademann li ok. Mo panse so nesesite li plis ki ok, parski li pena okenn rezon pou li arete Form 3. Mintnan li vinn dekrete kom lang nasional, kouma li dir, 10 fwa zordi, li pa normal ki Moris pa met so lang nasional dan lexame Form 5, alor ki tou lezot lang nasional lezot pei, li bien ladan. Donk, li bizin vinn enn zafer. Mintnan, so difikilte, mo pa kone, mo pa krwar li pou dord politik. Dimwin, mo espere, non. Mintnan, fode demann MES, legalman, sa ve dir kwa? Sa ve dir, apartir ki moman nou bizin koumans travay, sa, administrativman, legalman, li posib dan 2 an. Sa bout la, mo pa kone. Sa bizin demann MES. Petet bizin demann Cambridge osi. Eski